Baru pulang dari Dubai, ini ngirim jengkol saya mau sono Sultan Dubai. Ya ternyata di Dubai ono tempat orang kaya pada doyan jengkol. Ya alhamdulillah untung gede banget saya itu di Dubai jualan jengkol. Nah saya beliin dah nih, biasa bini muda. Saya beliin rumah, saya beliin mobil. Ya namanya kita lagi dapat untung banyak gitu. Saya beliin buat si Tona. Tuh mobilnya nih, videonya nih tuh. Tuh lihat, waduh mobilnya cakep banget tuh, pintu gerbangnya. Tuh, waduh, Tona, girang banget lu ya Neng ya. AA beliin mobil ya, AA beliin rumah pun nih, uang tangganya pakai begini. Tuh, ini buat dia pada ngerujak, pada ngerumpi di sebelah sini nih. Nah ini tempat kamar mandinya nih, sumurnya nih teman-teman, sumur. Ntar saya kalau malam-malam ngobrol sama si Tonah nih di belakang sini bari berendam di kolam renang. Tuh lihat, beuh, apa gede buat si Tonah di rumahnya. Nah ini dia mobilnya ini teman-teman, saya beliin bakal kondangan, bakal arisan nih. Tuh buat pengajian. Ah, lupa saya teman-teman, duit saya ketinggalan di hotel. Lu saya telepon dulu ya teman saya ya. Halo, men, lu masih di Dubai? Itu di hotel duit gua ketinggalan, men. Ya, ya udah bakal lu aja dah, ada 1 miliar itu. Wah, girang banget dia kayaknya, noh. Saya kasih duit. Waduh. Ya udah bakal lu, men, itu nggak apa-apa. Ya, ntar lu bakal lu apa kayak lu mau kawin apa lu mau beli sawah di sono. Coba iya tuh lu bungkus dah, karena plastik lu bawa pulang ya, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, gua mah masih banyak duit gua. Sekarang saya mau coba telepon anak buah saya ini. Jo, itu coba lu di gudang. Gudang itu kan ada 17 ruangan itu, 17 kamar. Nah lu lihat di kamar yang paling kecil itu stok duit masih ada banyak apa enggak, Jo? Ya lu kirim videonya ya. Ya video call sama gua ya, kirimin ya. Nah videonya nih. Wah, masih banyak itu mah, Jo, lumayan. Ya namanya gua kagak khawatir, namanya pagi-pagi juga apaan di rumah kalau masih ada duit mah gitu. Apa bakal ntar ngencek lu mau belanja apa kali, mau beli bedak, mau beli apa bibir merah, kan duitnya masih banyak. Gua kira duitnya habis. Udah ya lu jagain itu duit, lu jagain. Lu kalau mau jajan-jajan lu ambil aja 30 juta, 20 juta. Jangan lu habisin. Iya, udah. Iya benar, iya percaya dah. Mantap. Namanya kita punya anak buah amanah gitu teman-teman. Masih saya bebasin kalau dia mau jajan, mau beli cilok kali dia, saya suruh aja ambil bangsa 20 juta, 30 juta gitu, jangan sampai kekurangan jajan dia, kasihan. Aduh. Dulu saya mau teleponan lagi. Nyi, itu kemarin gua ngirim duit buat anak lu jajan. Nyampe udah nyampe? Iya. Kirimin videonya ya. Iya, kemarin itu jangan sampai anak lu kekurangan jajan, bagaimana sih udah kayak orang susah bay ah. Puseng, Neng. Iya benar gitu namanya biar awet-awet ya. Itu kemarin Mamang ngirim gitu cuman 1 miliar. Lu jajan-jajanin dah tuh ya, lu bagi-bagi teman-teman sekampung ya. Ya. Lah nggak bisa, abis ini kan Mamang mau ke Arab, dari Arab ke Dubai lagi, mau dia jualan jengkol. Telepon anak satu lagi ah. Halo, Mang. Itu duit udah nyampe di sono, kirimin yang 200 juta. Udah. Oh, lagi di jalan. Oh iya. Ya bukan apa-apa, jangan sampai kurang jajan ntar itu bocah. Coba kirimin videonya ya. Ya kagak suka banget kan kalau punya ponakan kurang jajan. Oh iya benar ini, benar tuh lagi dikirim duitnya. Udah jangan telepon be lo di jalan ntar bisa kecelakaan. Udah ya udah lo kirim ya. Ada kok bakal lo mah ada lo gue siapin lo 150 juta. Iya. Aduh, alhamdulillah kalau banyak duit mah kita bisa bagi-bagi gitu kan namanya. Weh, telepon lagi. Halo, Tong. Lah, gua belum bisa nyaba ini, Mamang ini. Ono kemarin Mamang kirimin itu motor CBR 1000 RRSP udah nyampe. Iya. Ah. Girang lu rumahnya ya, punya motor bagus ya. Buset lah, Mamang beli 669 juta itu, Tong. Ah, coba Mamang lihat, coba ponakan Mamang keren bapak kagak pakai motor gituan ya. Kirimin videonya, video motornya, masuk video lu. Iya. Hah, ponakan minta CBR 1000 RRSP. Kita beliin, namanya banyak duit mah ya. Kasih ponakan biar girang. Nah, videonya nih. Gua iya keren gitu, Tong. Iya, namanya lu kagak malu-maluin punya mamang kaya ilok pakai motor Astrea bae. Mantep. Hah, kagak sia-sia gue beliin motor mahal. Wih, di keren banget tuh, Tong. Bye-bye ya di jalan, bye-bye. Hati-hati. Halo. Lah. Ngapa, Tong? La ilaha illallah. Lu pergi mana bawa motor kecelakaan kayak gitu? Apaan motor baru beli itu, Tong? 669 juta itu motor CBR 1000 RRSP. Lah, ditabrak mobil. Ya udah. Jangan minta ganti, Tong, kasihan itu orang susah. Motornya lu kasih dia aja udah. Ya, ntar Mamang beliin lagi. Mau tiba motor kayak gitu berapa duit, cuma 690 juta. Ntar Mamang beliin 2 biji dah ya. Yang penting lu kagak ngapa-ngapa. Ya, Lu ah, pembantu saya kemarin saya kirimin duit udah nyampe apa belum? Halo? Bo? Iya. Makanya saya nitip itu masih Ujang, duit udah nyampe. Iya dah, syukur udah nyampe dah. Ah. Ya, syukur udah nyampe mah. Divideoin, Bo, divideoin. Nah, di videonya nih, dikirim nih. Ya, Bo, wah, gitu ngitung duit udah cepet. Ntar kalau misalnya kurang, Mbok WhatsApp aja ke saya dah, bilang aja, "Pak, ini duitnya kurang, apa kurang 100 juta, 200 ya." Ntar saya kirimin lagi Mas Ujang ya. Ah, ya udah percaya dah, yang penting duit udah nyampe, kirimin udah nyampe gitu. Ya, Mbok, ah ya. Telepon lagi ya. Halo, Nyi, bagaimana itu? Duit udah nyampe buat bocah jajan? Udah? Kurang apa cukup? Ya lo kalau kurang lo ngomong aja ya, kurang ngomong aja, bilang, "Mang, duit kurang, bocah jajannya ono," gitu. Ya. Coba ngeliat, udah lama gua kagak ngeliat ponakan gua kayak apa, coba lihat lagi hitung duit. Wah iya ini sih di sini Neng hitung duit. Bye-bye jatuh Neng, bye-bye dicopet mak lu, bye-bye. Girang banget udah megang duit lo ah. Duh, teleponnya satu lagi. Halo. San. Itu bagaimana lu belum masuk-masuk juga lu kerja? Lu mau kerja apa kagak? Lalu bagaimana? Masa belum kelar-kelar juga? Kebanyakan. Ya gue mah yang penting lu pada betah kerja sama gua. Ntar udah kelar ngitungnya, lu balik lagi ya, jagain rumah gua ya. Ah, dulu coba lu kirim videonya, takutnya gua bohong lagi lo. Wah iya tuh sampai gerah-gerah dia. Wah bener dah, kebanyakan ini ngasihnya teman-teman. Aduh. Halo. Ya, sehat. Baru pulang dari Dubai ini Mamang. Itu kemarin ngirim duit sama si Marsan udah nyampe di koper. Iya. Coba lu hitung, takutnya duitnya kurang ya, hitung ya. Oh iya bener ya, nyampe duit dah. Iya nyampe. Itu siapa itu? Anak lo? Hihihi. Iya, suruh guling-gulingan di duit ya, suruh guling-gulingan di duit. Udah jangan pakai dihitung apa kelamaan, duit lu masukin kantong kresek aja, lu dedet biar penuh, lu buntel taruh di lemari. Duit mah dihitung lama. Nasi bejo no, hitung duit terus sebulan gak kelar-kelar. Ya, udah. Ya. Aduh bukan main dah. Satpam. Ayo. Halo, Mas. Belum bisa, baru nyampe sih dari Dubai. Oh, alhamdulillah, syukur dah udah nyampe dah. Ya namanya untung banyak banget kemarin saya jualan jengkol di Dubai, bagi-bagi itu. Ya sama-sama, sama-sama. Ah ya. Satpam saya kirimin duit, jurang banget kata gitu nyampe katanya. Kirimin videonya nih. Ya sama-sama, ya hemat-hemat ya, hemat-hemat. Ah. Aduh, enak banget jadi orang kaya dah ah. Bagi-bagi duit. Saya mau telepon ah. Tuni. Halo Neng Boto. Ya elah lama banget kangen AA, udah lama kagak denger suaranya ini. AA, duit udah nyampe duit. 2 miliar kapan AA kasih? Ini kalau capek minta bantuan aja sama teman-teman, suruh bantuin ngitungin duit. Ntar Neng upahin serang 100 juta gitu. Jangan sendirian lah, capek ah. Ya ntar beli bibir merah ya, beli bibir merah yang satunya 20 juta, yang sekali pakai aja, sekali pakai buang. Dia cakep, ntar amennya kan resep ngecek gitu. Hahaha, iya. Coba kirimin videonya dah. Kirimin videonya ya. Iya. Wah, iya itu Neng. Buset deh. Biar cakep ya, beli bibir merah yang satunya 25 juta ya, yang sekali pakai buang. Ya, begitulah teman-teman. Namanya orang kaya mah kita kagak boleh pelit, bagi-bagi rezeki.